Okay, my wonderful people, una welcome back again to my channel. For this video, I go quickly run down the profile of our beautiful and talented Nollywood actress wey be Oluebube Obio. Some of the things wey either we know about her or we no know about her. Abeg, help me hit the subscription button if you know say you never subscribe to this channel. Thanks. Oya, make we start. The first thing here na her full name. Her full name na Obi Oluebube Cynthia. State of origin: Oluebube come from Anambra State. She hails from Ihiala village in Okija local government area, Anambra State. Date of birth: Oluebube Cynthia Obio was born in 2004. In this year 2022, she dey 18 years old. Adopted parents: Oluebube was adopted by our popular Nollywood producer wey dem dey call Uche Nasi. Uche Nasi adopt Oluebube into im family, and also Oluebube dey act for most of Uche Nasi's production. Educational level: Na secondary school graduate na im Oluebube be o. Currently, she never enter university. She just have only primary and her secondary education for now. Relationship: Cynthia Oluebube Obio still dey single. She is not married yet, and also she never give any clue about she having boyfriend or not. Net worth: Cynthia Oluebube Obio net worth na 50,000 US dollars. People dey see Oluebube Cynthia Obio as the female version of Aki and Pawpaw. She often features in comedy, as in na comedy she dey act most of the times. Oluebube Cynthia Obio na small-sized actress. She don act with so many actors and actresses like Chinenye Nnebe, Oni Michael, Sonia Uche, Nkechi Nweje, amongst others. Okay o, my wonderful people, na here I go end this gist today. Na still una girl Gist Palace. Bye. Things and things, I dey do things and things, I dey run matter, eh. All this thing wey you dey do now, you dey run things, you dey run down. You dey think you don run we. No be for here you go do that one. You need to go back to school. I no wan school. You see me so, I dey look my future like this. I wan build house, I wan get money, I wan get everything wey dey for this world. So na hustle. While I wear pants. If you dey come tomorrow, I go like make you wear this short skirt, all this top wey dey show belle. No, I just feel like killing this woman. What is wrong with you? Is it mama you are talking to like that? Fear God small, small. Fear God. There is God o. Shut up! Do not finish the sentence. Do you know that you are very shameless?